Добрий вечір. Це тема дня в студії Аніта Рашевська. А тема нашого ефіру – міський пасажирський транспорт. Про його стан розповість наш сьогоднішній гість. Начальник управління транспортного комплексу зв'язку та комунікації Миколаївської міської ради Олег Манушевич. Олег Леонідович, добрий вечір. Спасибі, що ви завітали до нас в студію. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас є питання чи пропозиції щодо міського пасажирського транспорту, ви можете поставити їх за телефоном 47 74 72. Олег Леонідович, ми з вами зустрічались в студії, і ви підтримували вимоги перевізників про підвищення тарифів на проїзд. Давайте згадаємо, як це було, а потім продовжимо. Згадаємо. Ми розуміємо, що будь-яке підвищення витрат перевізника без зміни тарифу, на жаль, неминуче, позначається на якості перевезень. За останні півтора роки кількість рухомого складу в місті Миколаєві зменшилась майже вдвічі. Тобто інтервал руху збільшився в два рази, кількість людей в кожному автобусі також збільшилась вдвічі. А з 8 червня, коли виконком розглядав питання підвищення тарифів, кількість транспорту в Миколаєві зменшилась на чверть. Коли ви забезпечите кількість рухомого складу, заявлене у ваших договорах? Не я підписувала договори. Ви казали, буде така кількість машин на маршруті. От скажіть, що буде і кому буде по відношенню з підняття 1 гривні? Сьогодні нагальне тільки одне питання, з яким ми прийшли – вплинути на виконком міської ради, який повинен прийняти рішення. Для того, щоб хоч якось зберегти те, що може рухатись, те, що ще може рухатись. За попередніми підрахунками міського управління транспорту та самих перевізників, собівартість проїзду в залежності від довжини маршруту має становити від 6 до 9 гривень. На останньому засіданні виконкому його члени не проголосували за підняття вартості проїзду і до 5 гривень. З 1 липня тарифи на проїзд маршрутних таксі було підвищено. Олег Леонідович, будь ласка, що змінилось у кращий бік в справі перевезення пасажирів в маршрутках? І чи підвищилась якість послуг маршрутних таксі після подорожчання проїзду? Перше, що ми вже змогли оцінити за це час, це ті транспортні средства, які виставлялись на продажу в салони, маршрутні таксі і частники вернули немного. По нашим підсумкам, десь 7-10% вернулись на маршрут. Повернулись знову, да. То есть сняли с отдела продаж, вернулись, причем там были лучшие, вы сами понимаете, на продажу выставлялись лучшие транспортные средства, они сейчас вернулись. Вторым этапом по договоренности с Александром Федоровичем, вы знаете, он договорился с перевозчиками, что подписал исполкома, решение исполкома, все подключили GPS-трекера. Мы проехали, посмотрели по всем транспортным средствам, там, где устанавливаются, где ремонтируются. То есть все маршрутки, влаштовані, так? Так, да. Где-то еще 70 на ремонте, то есть за то время, пока они не были в работе и никто не требовал их, они какие-то вышли со строя, где-то закончились сроки оплаты карты, по которой они работают. Сейчас это все сделано. Мы, вы тоже знаете, что Александр Федорович предложил сделать наклейки на GPS-трекеры, там где эти маршрутные такси включены, трекера. Такие таблички заказаны. Уже вчера первое предприятие «Приват Автолюкс» получило и наклеили. Мы были там на проверке и наклеили вместе с директором. Первую проверили на сайте Миколаївської міської ради, что работает этот трекер. Мы наклеили, и так будет по всем. У нас есть звонок, давайте послушаем. Добрый вечер, вы в эфире. Алло. Алло. Здравствуйте. Добрый вечер. Добрый. Я хотела бы узнать, почему у нас такое ужасающее положение по кладбищу. Почему так трудно добраться на кладбище? 79-й маршрут очень плохо ходит. А больше туда ничем не добраться, в Мешковку. Спасибі вам за запитання. Ми ще не добрались до цього питання, воно у нас є, але Олег Леонідович, будь ласка. Можемо відповісти. По 79-му дійсно є проблема, ми її знаємо. Там перевозчик не може поки увеличити, просто кількість транспорту немає. Проїхало управління інфраструктури нашої, головні спеціалісти виконали, записали акт, виконали предписання перевозчику. Якщо він і далі не виконає
свои условия по договору, мы будем разрывать этот договор с этим перевозчиком и объявляться будем на конкурс. Будем искать нового перевозчика туда. Ага. По 79-му эта проблема есть, мы знаем. Про маршрут, до маршрутних таксі ми ще повернемось, а мені б хотілося ще торкнутися питання електротранспорту. Коли з'явиться комунальне автотранспорт, що заважає міському електротранспорту конкурувати з маршрутками? Ну, сьогодні ціна, ви знаєте, по електротранспорту, хоч ми і зробили 3 гривні, вот это обоснованный тот тариф, но он еще не дает, скажем так, всей той суммы, чтобы это было прибыльно. Пока это сбытковый транспорт, вот, он у нас довольно старый, есть у нас, вы знаете, и трамваи 70-го года, и троллейбусы есть 68-го, все это требует ремонта, на это денежных средств, конечно же, не хватает, мы компенсируем из городского бюджета. Сейчас еще появилась проблема, вы, наверное, знаете, чтобы выдать деньги из городского бюджета электротрансу, необходимо решение антимонопольного комитета, подключился к этому вопросу Александр Федорович, мы ездим туда неоднократно, и директор предприятия электротранса участвует, то есть все документы наши уже приняты в полном объеме, мы ожидаем в ближайшее время, что этот вопрос решится, у нас будет решение, и тогда уже будем обсуждать и делать какие-то улучшения по электротрансу. Тобто поки що рано взагалі про це говорити, що конкурувати, так? Еще не отработали, скажем, невідпрацьований еще механизм, да, поэтому мы пока не можем ничего. У нас есть дзвінок від глядачів. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Здравствуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, пожалуйста, коли улучшиться проїзд маршруток Большой Коренихи? За последнее время по Большой Коренихе и по Малой Коренихе не было ни одного замечания. Если можно, уточните, пожалуйста, в чем проблема? Але наш, так, вже нас не у чують. У нас никаких там изменилось руководство. Мы добавили транспортных средств. За этот месяц ни одной заявки ни на колл-центр, ни в управлении не было жалоб. Я первый раз слышу. Можливо, еще одне звернення. Добрый вечер, вы в эфире. Алло. У меня вопрос, здравствуйте. Добрый вечер. У меня такой вопрос. А с Намыва будут ходить автобусы большой вместимости? Нормально или нет? Спасибо. Спасибо за вопрос. Мисткости, будь ласка, чи будут? Будут. Автобус, единственное, нету большой, есть средней вместимости, они будут. Мы ждем, наверное, вы слышали, что Александр Федорович поставил задачу провести выбор лизингодателя, производителя. Все работы выполнены, предприятия все готовы. Мы работаем над этим вопросом. Осталось выйти на сессию, чтобы нас поддержали депутаты. И до Дня города планируем какие-то изменения. А взагалі, коли з'явиться комунальний автотранспортне підприємство, яке логічно було б укомплектовано автобусами середньої та великої місткості. Це теж відноситься до цього питання? Александр Федорович поставил задачу. Мы сделали, уже создали коммунальное предприятие «Николаев-Пастранс». Его зарегистрировали. Сейчас идет процесс. Тобто воно вже з'явилось? Воно вже є. Да. Угу. Сейчас его идет регистрация, оформляется, в банке открывается счет. Набирается руководство по конкурсу, директор, бухгалтер, юрист, механики, врачи, то есть слесаря, все это работа идет. Как только мы выйдем на сессию и сессия с депутатами поддержит нас в приобретении этих автобусов, первых 10, мы приобретаем их на это предприятие, сразу же будем пробовать начинать ездить. Великой та средней кількості? Средней. Місткості. Средней. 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 Великою, да. Поки що поки немає. Ще ні. Середньою. Ну що ж, добре. І ще, повертаючись до питання електротранспорту, чому ввечері дочекатись трамвая чи тролейбуса практично неможливо? Сейчас обговорено с руководством электротранса, принято решение, вы, наверное, может быть, видели или нет, троллейбусы и трамваи мы пустили до 23 уже на час, увеличили. Трамваи пробовали пустить дежурные до 24, пошли жалобы от горожан, что шумят, стучат, поэтому сократили до 23, сейчас идет пилотный проект, до конца месяца мы выработаем, как будет работать электротранс, что он будет однозначно работать на час, на полтора, больше. То больше, это 100%. У нас снова звонок. Алло, добрый вечер, вы в эфире. Алло, добрый вечер. Добрый вечер. У меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста,
по 163 маршруту, чтобы официально сделать остановку возле ДЭУ, потому что некоторые водители не хотят там останавливаться, только основерхние. Говорят, нету такого, ну, чтобы вы поняли, чтобы остановка там официально была. Давайте я вам напомню, 163-й это областной маршрут, но мы обратимся к областному управлению инфраструктуры, этот вопрос решим. Пожалуйста, спасибо большое. Олег Леонідович, Укртрансбезпека найближчими днями може заборонити Миколаївелектротрансу виводити на маршрути трамваї. На прес-конференції 25 липня міський голова Олександр Сенкевич пояснив, що суть проблеми в тому, що контактну мережу трамвайних шляхів по вулиці Потьомкінській тримають столітні опори. 5 опор впало, одна була пошкоджена. У нас, до речі, є відео, давайте подивимось. Близько 9 ранку на розі вулиць Потьомкінської та Шнеєрсона впала гілка дерева, пошкодивши контактні мережі комунального підприємства «Миколаївелектротранс». У підсумку було пошкоджено 5 опор. Один із стовпів впав на припаркований автомобіль. Наразі розпочато відновлення пошкодженої інфраструктури. Опори вже замінили та забетонували. Після того, як бетон застигне, почнуть відновлювати подачу струму. Поки триває ремонт, змінено рух трамваїв маршруту номер 3. Він тимчасово здійснюватиметься за трамвайним маршрутом номер 11, вулиця 10 воєнна по вулиці Кузнецькій до Центрального ринку. Завершити ремонт та відновити рух транспорту керівник Миколаївелектротрансу обіцяє до 29 травня. Основні опори... Інші опори будемо спілкуватися з мером з цього приводу, я йому доповідатиму. Хоча він і сам обставини знає. 206 опор на цій вулиці. Всіх їх треба замінювати. Всі їх треба, як і ті, які впали, так і ті, які стали непридатними. Олег Леонідович, у нас є дзвінок. Давайте послухаємо, а потім продовжимо про ці опори. Так. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Я хотела бы спросить, почему у нас в маршрутках не дают билетов? Олег Леонидович, будь ласка, відповідайте, чому не дають билетів? Билеты, если квитки. Вы будете просить у водителя, он обязан вам дать билет. У нас есть билеты принятого образца, Министерство инфраструктуры выполнило. Эти билеты закуплены, у перевозчиков есть, сами перевозчики и водители жалуются, что пассажиры не берут эти билеты. Поэтому, если вы будете требовать, билет вам дадут. Тобто, якщо пассажир буде просити, щоб вимагати. Йому квіток так. дали, так, йому так. Обов'язково його так, дадуть. Так. Про опори. Повертаючись до опор, замінили 6 опор, наскільки так. ми почули так. в відеосюжеті, а потрібно замінити усі. Олег Леонідович, звичайно, що на це потрібні кошти цих опор скільки? 206. І чи є у Миколаївелектротрансу такі кошти? І скільки взагалі треба коштів, щоб замінити усі опори? На сьогоднішній день йдуть роботи по заміні. Вчора замінили 2. Сьогодні із-за погодних условій відложили, тому з понеділька замінять ще одну. 7 закуплено. Тобто 10 опор, які зовсім в аварійному стані і наклонені, будуть замінені. Сьогодні пройшов ісполком. Олександр Федорович з Андрієнко Юрій Георгійовичем винесли з голоса, що ще в матеріальний резерв докупять 10. І постепенно ми це эту проблему будем решать. Денежных средств на это надо 4,5 миллиона. Директор электротранса вместе со мной на комиссии обращался на бюджетную комиссию. Рассматриваются эти вопросы, как будет возможность выделения средств. Мы однозначно их закупим и поменяем все. Давайте послушаем, что нам хотят сказать глядачи. Алло, вы в эфире. Добрый вечер. День. Добрый вечер. Это вам звонят Матвеевки. Скажите, пожалуйста, всегда была остановка маршала Чуйкова. Зачем ее отменили? Автобусы разворачиваются, 54-е едут аж возле силикатного завода. Это такое, сколько проехать? А людям остановить нельзя? Кто это такое выдумал? Олег Леонидович, будь ласка. Сейчас отвечу. Вы знаете, что... Меры? Меры будем так, принимать, раз вы нам об этом поведомили, конечно, мы будем принимать меры. Единственное, разворот, вы знаете, у силикатом, потому что автобусы большие у Евротранстехсервиса 54-го маршрута, ему надо больше места, поэтому он разворачивается на силикатном. Если вам это неудобно, мы от вас эту заявку приняли, завтра отработаем, все будет в порядке.
Олег Леонідович, і щоб поставити крапку у питанні Миколаїв електротранспорту, але знову дзвінок, давайте послухаємо, потім поставимо крапку. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Здравствуйте. Добрий вечір. У мене к вам такий вопрос. Я хотіла би спросити, може бути, я немножко опоздала, але ви мені извините. Я хотіла би спросити, я живу на Намиві. У нас самая большая проблема – это маршрутка к воинской части на кладбище. Милые мои дорогие, да сделайте нам уже наконец-то этот маршрут. Здесь такой большой район. Спасибі вам за запитання, Олег Леонідович. Дійсно, дуже не вистачає маршрутка в цьому напрямку. Туда, в это направление маршрутов не хватает, будет объявлен конкурс, в течение месяца пройдет конкурс, вопрос будет решен. Мы эту проблему знаем, она кричащая, нету перевозчика добавить туда количество маршрутного транспорта. Нет, будем брать другого. То есть проведем новый конкурс, выберем нового перевозчика и будем обеспечивать полностью. Тобто це питання все ж таки буде вирішено? Однозначно. Замечания, повідомлення перевозчику направлены, он уже о них знает, поэтому до 1 числа он дорабатывает. И потом до 1 серпня? До 1 серпня, да. Затем будем выходить на конкурс, принимать другие решения. Давайте все ж таки поставимо крапку у питанні Миколаїв електротрансу. Заміна опор, вона вже почалась, так. А поки що, які трамваї не будуть виходити на лінію, щоб наші глядачі зараз почули? Трансбезпека написала акт. Акт отправлен в Киев на рассмотрение. Сейчас мы ведем переговоры, насколько аварийные те опоры и насколько деревья, которые не произошла обрезка, и они угрожают контактной сети. Сейчас выполняется силами администрации обрезка, чтобы не было дополнительных никаких эксцессов по этому вопросу. Те опоры, которые совсем аварийные по толщине уже вышли со строя, оперативно меняются из того количества, которое я вам сообщил, и дальше по плану будет замена. Скорее всего, если это не произойдет и акт не подпишут или не отзовут Киев, нам придется первый и третий маршрут менять их направление. Тобто там не буде ходити? Не буде. Если нам запретят, мы не сможем туда отправлять трамвай. Я думаю, що до цього питання ми ще повернемося в одному з наших ефірів. А поки у нас є запитання від глядачів. Добрий вечір, ви в ефірі, алло. Скажіть, будь ласка, чому ж наблюдається от така дискримінація в відношенні жителі прилегаючої території к Варварівському мосту і Сухого фонтана взагалі? Ми відсюди уїхати можемо тільки на центральний ринок, або 52-й йде до Октябрьского. А остальные направления для нас недоступны, мы можем только с пересадкой пересаживаться и ехать куда? На Намыв, к центральному исполкому, на Володарского. Мы не можем ничем, только с пересадками. Почему вот такое? Здесь много людей, это спальный район. Однозначно, это никакая не дискриминация. Договора, которые были заключены в 2016-2017 году, эти маршруты по паспорту маршрутов мережи были заключены, просмотрены. Единственное, чем могу вас обрадовать, что к 1 сентября у нас будет программа «Сталой миской мобильности», там будет проведен анализ, где, какое количество, куда хотят добираться наши жители, и мы будем эту мережу менять. Ми це все учтемо, ми цю проблему знаємо. Тобто аналіз можна провести вже і зараз, тому що ми працюємо в прямому ефірі, так. І глядачі вже звертаються і виносять свої пропозиції. Да, ми розуміємо, але єдине, одразу ж ми не можемо, це має бути і змінення будь-якого маршруту, це рішення ісполкома, ви самі розумієте, членам. Треба його необхідно перевірити, його посчитати, ця робота ведеться. Ті маршрути, які у нас є, ви знаєте, ми їх міняємо рішенням ісполкома, розглянемо і цей маршрут. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Алло. Алло, ми чуємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Вот, наконец-то, к вам дозвонилась. Ну, слава Богу. У мене такий вопрос. Это житель Корабельного района, Людмила Ивановна. Я бы хотела вам задать такой вопрос. Вот много людей работают в Корабельного района на заводе «Заре». И после 12 часов нечем добраться со второй смены домой. Обычно маршрутки приезжают где-то вот 15-20 минут до первого. Но люди выходят, половина первого только с завода, плюс 5 минут добежать до остановки. Если есть без 20 маршрутка, хорошо, первого ночи. Если нету, чем хочешь забирайся. Кто на такси, кто, ну кто как, кто нам
кто нанимается, кто договаривается с такими-то людьми. Как бы можно решить этот вопрос, чтобы люди со второй смены могли добираться в октябрь домой с завода «Зари»? І чи можливо, спасибі вам, Людмила Іванна, і чи можливо взагалі вирішити це питання, Олег Леонідович? Вопрос, ми з вами розуміємо, що маршрутне таксі у нас по договору працює тільки до 22.00. Це перше, по закону. По-вторых, если это предприятие, мы с вами, Людмила Ивановна, назвали «Зарю», то вам надо не управление и не перевозчика просить, а надо идти к своему... Керевництво завода. Керевництво, конечно. И пусть они отправляют, мы сделаем вам тот график, который вас устраивает, потому что ну, не мы его выставляем. Когда вам надо, тогда мы и сделаем. Если это надо 0.30, значит, сделаем так. Просто обращайтесь, пусть от предприятия будет заявка, и мы все это рассмотрим, все сделаем. Никаких вы замовили вопросов. Еще маршрут. Таксі працюють до 22 часів. Годин, вибачте. У нас є знову дзвінок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Алло, здравствуйте. Добрий вечір, ви в ефірі. Я дзвоню з ракетки. У нас в ракетці дуже велика проблема з маршрутками, які... приходят, ну, вечером, поздно, ну, как это, люди идут, а молодежь или что-то, идут пешком, потому что маршрутка не идет. Если они едут с города, значит, они доезжают до Дзержинского и поворачивают назад. Сюда они не хотят ехать. Отсюда тоже не выбраться. Как это можно сделать, чтобы люди как-то добирались? Я прошу, ответьте, пожалуйста. Спасибо. Спасибо за вопрос. Ну, це стара проблема. Это стара проблема, мы ее знаем. Ну, але опять, поки не вирішується. Пока не вирішується. Первое, мы не можем заставить после 22 ездить перевозчик, это незаконно, по договору только с 6 до 22. Когда у нас будет коммунальный транспорт, Александр Федорович поставил задачу, чтобы транспорт у нас ходил с 6 до 23, и удаленные районы мы закрывать будем в первую очередь. Но для цього потрібен в місті комунальний транспорт. Транспорт. Да. По-другому ми цю проблему не рішимо. Поки що не вирішується. І повертаючись, Олег Леонідович, до якості перевезення пасажирів. Ось декілька випадків про якість. 26 червня о 19.05 на Баштанському шосе водій маршрутного таксі номер 31 відмовився взяти людей і залишив їх мокнути під дощем. Чи правомірні такі дії водія цікавляться наші глядачі? Будь ласка. Понятно, любые действия, отказ по перевозкам, это неправомерные действия. Да, у нас случается, вы знаете, те же наши граждане, наши водители, слава богу, их немного. Проблем с тем, что, вы знаете, отказывают в льготные перевозки, отказывают какие-то свои отношения, но таких немного. Тобто, це людський фактор. Це людський фактор, да. Там, где сами частные предприниматели сидят за рулем, как и водители, то там полная дисциплина, мы их отслеживаем. Наказуем, есть на это полно. Там, где нанятый водитель, ну, что мы его можем? Можем наказать финансово, административные нарушения его ругают, проводим инструктажи. Сейчас, вы знаете, проводим лицензионные умовы, проверяем с Трансбеспекой, с Держслужбой, соцзахисту. То есть это все проверяется, работаем с ними. Ну, есть такие случаи, конечно же, и у нас заявлений в месяц их немного, ну, где-то процентов 10-12 есть. А взагалі це справа совести, так? 100%, да. У подальшому чи планується ще підвищувати плату за проїзд в міському пасажирському транспорті? На сьогоднішній день по закону Міністерства інфраструктури, якщо повиситься на 10% либо топливо, либо мінімальна заробітна плата, ми однозначно будемо пересматривати цю ціну. Ми бачимо, що в різних регіонах, в різних районах, областях, в городах повысили эту цену. Мы довели те расчеты, доказали и показали нашим и перевозчикам, и администрации, и сессии, и исполкому, скажем, общественным организациям. То есть показали, как мы правильно рассчитали, никого не обидели, показали, что это законно, без ничего не пряча. Вот так же будем дальше двигаться в этом вопросе. І ми встигнемо ще розглянути одне питання. Що треба зробити, щоб пасажирам було зручно їздити в маршрутках? Будь ласка. Тільки нас
Нас спасет коммунальный транспорт, это будет новый транспорт, это будут самые удаленные районы, это будет демократическая цена, это будут водители, которых мы будем по специальному конкурсу набирать, это будут в кашкетах, в галстуках, в бабочках, это мы будем психологически их изучать, смотреть, разговаривать с ним, только после этого они будут призначаться на новые транспортные средства, перевозить наших граждан. Таке буде? Буде. Таке буде. І треба в це вірити? Так. Будемо вірити. Ну що ж, Олег Леонідович, спасибі, що ви завітали до нашої студії. У нас в студії був начальник управління транспортного комплексу зв'язку та комунікації Миколаївської міської ради Олег Манушевич. І ми сьогодні обговорювали питання міського пасажирського транспорту в прямому ефірі. Час наш підійшов до кінця. На все добре.